Soko joto Kokborok explain video channel nai tongnai hasteni lukurokno, TTAADC haphangni bwkhaktwi football thwngkwrwng rokni bagwi koktwma kaham tubui phaikha. TTAADC haphangni je football thwngnai rok Madras FC ni bwkhaktwi twlangjagwi tongo football thwngna bagwi Chennai o. Khwnai naidi EM Suhel ni. Chwng tini belai kheno khatung khajani bisingtwi chini thwngkwrwng rokno chwng kha khamya phano bwkhak chwng tini thangwi tongo. Chini TTAADC habang bai chaitokjak chini bubagrani naikolmani bisingtwi tei chini Honorable CM ni twidermungni bisingtwi chini football thwngkwrwng rokno kaisa koktwma kaham. Madras FC ni bwkhaktwi kaisa luajijak je football trial salthamni bagwi khlaijak. Aro chini TTAADC habangni bwkhaktwi khoroksni chini players rok thangwi tongo. Borokno chwng bebak TTAADC bwkhaktwi chwng funding khlaikha borokno, thangnani, chanani, tongnani bebak chwng bono funding khlaikha. Borok aro thangwi saltham romwi borok trial khlainai, a trial o borok tiki khangkhe borokno bwskango sujuk rijaknai, bongni je thwngkwrwngno borok naiwi chini je players rokno borok aro FC Madras borokno chance rwnai. Omo hai kheno chini bubagrani naikol phang bai tei chini Honorable CM ni twidelmung bai chini TTAADC habangni bwkhaktwi chini sikla chalairokno thwngmungni hapharo sotonwi bongni career samna bagwi belai kheno saktharwi tongo. Omo hai kheno phainai jorao kwbangma thwngmungni bedego omo hai khe saktharwi tongo, jahate chini sikla chalairok thwngmungni bwkhago bo borok career samna manang thung. Tei omono sawino chini TTAADC haphang chini thwngkwrwngrokno khwna borok Chennai bwkha lamrwi tongo, borokno kha kaham yapharo, borok kaham khe sogwi bongni imangno fulfill khlai mana bagwi chwng surimung narwgo. Omo hai kheno chini bwskang jorao bo chini sikla chalairokno chwng teibo jora swnamwi tongo. Tei omo hai kheno chwng joto pal baksa khai chini bubagrani ashirbad bai khlai chwng chini sikla chalairokno career swnamna bagwi lam swnamwi tongo. Hambai.